Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo Sobat Sehat. Ya Dokter Yati, pada kesempatan ini kita akan membahas apa nih dok? Ya Dokter Adit, pada kesempatan ini kita akan membahas tentang mendengkur pada anak. Jadi Dokter Adit, mendengkur itu bisa terjadi pada siapa aja, pada dewasa maupun pada anak-anak. Mungkin Dokter Adit pernah mendengkur? Pernah banget sering dok. Mengganggu istrinya nggak? Mengganggu banget. Nah, kalau pada orang dewasa, mendengkur itu sering mengganggu pasangan tidurnya. Sedangkan pada anak-anak, mendengkur oleh orang tua dianggap hal yang biasa karena mereka berpikir bahwa anaknya kelelahan ataupun kecapean Dokter Adit. Iya benar banget dok. Apalagi mendengkur pada anak harus kita waspadai dok, karena merupakan suatu tanda adanya sumbatan jalan nafas bagian atas pada saat anak lagi tidur dok. Ya betul Dokter Adit. Jadi mendengkur adalah suara yang dihasilkan oleh aliran udara yang melewati celah sempit pada saluran napas bagian atas. Mendengkur pada anak dibagi menjadi dua kelompok, yaitu occasional snoring, di mana mendengkur sesekali saja atau kurang dari 3 kali per minggu, dan habitual snoring, di mana sering mendengkur atau mendengkur lebih dari 3 kali seminggu. Apabila sudah termasuk ke dalam habitual snoring, selanjutnya anak dapat mengalami henti napas pada saat tidur selama 10 detik atau lebih yang disebut obstructive sleep apnea syndrome atau OSAS. Sumbatan pada saluran nafas bagian atas mulai dari hidung sampai tenggorok bawah dapat menyebabkan terjadinya OSAS. Namun penyebab yang paling sering adalah pembesaran amandel di belakang hidung yang biasa kita sebut dengan adenoid, dan pembesaran amandel di rongga mulut kiri dan kanan yang biasa kita sebut dengan tonsil. Akibat pembesaran organ tersebut akan menambah penyempitan saluran nafas atas sehingga oksigen yang masuk akan berkurang. Apa yang terjadi pada anak yang menderita OSAS? Umumnya anak akan tidur dengan mulut terbuka, mendengkur, dan anak mengalami periode henti napas. Akibatnya, tidur anak sering terbangun karena kurangnya oksigen. Tidur anak menjadi tidak nyenyak sehingga anak akan bangun dengan perasaan tidak segar, merasa lelah, dan kurang konsentrasi saat di sekolah. Pemeriksaan dapat dilakukan dari bagian hidung sampai ke tenggorok bagian bawah. Selain pemeriksaan fisik di atas, kita juga bisa lakukan pemeriksaan lain menggunakan kamera serat lentur yang dapat masuk dari hidung sampai ke tenggorok bawah, sehingga kita dapat melihat dengan jelas kelainan di saluran nafas atas seperti penyempitan daerah hidung, pembesaran tonsil, maupun pembesaran adenoid. Kemudian ada alat polisomnografi, yaitu alat yang dapat merekam aktivitas anak pada saat tidur. Dari hasil rekaman dapat dihitung frekuensi henti nafasnya per jam yang dapat menentukan derajat OSAS. Pengobatan OSAS tergantung dari penyebabnya. Apabila karena infeksi dapat diberikan obat, apabila karena pembesaran amandel di rongga mulut dan pembesaran adenoid yang berat, maka yang kita lakukan adalah operasi pengangkatan tonsil dan adenoid yang disebut dengan tonsiloadenoidektomi. Apa komplikasi dari OSAS? OSAS dapat menyebabkan kurang konsentrasi pada anak, sehingga dapat terjadi gangguan kualitas hidup, penurunan di bidang akademik, rasa mengantuk, kemudian dapat terjadi gagal tumbuh pada anak, hingga gangguan pada jantung dan ginjal. Terima kasih Sobat Sehat sudah menonton channel YouTube kami THT Komunitas Unpad. Dan jangan lupa Like, comment, subscribe, and share sebanyak-banyaknya channel YouTube THT Komunitas Unpad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.